Anai, mă čưng anai, anai. Anai, anai, kâo anai, anai, kâo mơ̆ng čŭp tê, mơ̆ng ngă ngui. Làm thiếc hay làm chai đây? Làm thiếc đó. Làm gì đây? Làm lúa. Làm lúa. Anai ƀu ƀuh ăl lah, ngoai anai ƀu ƀuh ta, arăng ngă lŏn anai. Anai, ning anai, phui anai. Tơ arăng anai tơ̆ng hơget anai. Ngă ngui, ngă jak anai. Lah tê. Čŭk tê. Ĕp thơ lăng ñăm pă čih, čih pla. Kơrŏ ñăm hăn anŭn wai. Ak lĕ. Ak ƀuh jia arăng bruă anai anai ƀuh jia wa. Ngă ƀet. Ta tuh mơ̆ng đing, ta tuh mơ̆ng đing, ta tră ƀă anŭn čep, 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 čep. Ngă anai. Ơ, ƀuh jia, arăng đă ƀuh jia. Ơ, huai anŭn. Ơ, lăng TV ƀuh sa yơh anai anai. Anai čŭk ia dơr, ăt ƀu ƀă samơ̆ anai, anai, anai. Tê hơget anai, anăn tê, tê hơget. Hơget? Ñar ming. Ming. Ñar ming. Ming. Klâo, klâo pă boh ih. Anai, tê sang anŏ, tê, chủ nhà, tê. Klâo, klâo luh. Anai dua. Hăt jak hăn kơn lăk ai ta rai lăng lăng đă hiư̆m pă ih. Hai. Ră arăng bat hành quân lă tê. Hơi. Năng bat ră pơ anai ĕp thơ lăng hiư̆m pă đúng kỹ thuật anai. Ơ, ñu anai. Anai, pla pla ta ƀuh jia arăng čŭk hiư̆m pă hiư̆m pă, hă? Pla pla ta ĕp. Anai. Anai, anai dah ngoai anai, ƀu thâo ta, ta. Anai, anai, ƀu djơ̆ ča, anai, ta ham anai. Anai, anai. Hŏ. Ơ, hay lắm. Ê, ƀing ta djŏp lŏ bô ƀing yơh. Yơh mơ̆ ta ƀuh čih thŏk lăn čih kơnao mơi.